Peuleueh teuk ureuëng Islam 10 droe sa, watée peuleueh lé kafé, teungku, dak basa teungoh buka peunjara, ureuëng Islam brrr, geuplueng keudeh lom u ma. Jak lapor bak ureuëng Islam laén, geutat jra kamoe, geutat brat, geutat kop paléh kafé nyang geutat, memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngon apui rukok, lam punggong dijulok. Nyan ban akai kafé. Rupanya cukup jra ureuëng Islam watée jitheun lé kafé. Nabi neukheun bak ureuëng kafé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kafé nyoe idong ibaréh, teungku, ihôi bos droe, keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan. Beuh keunoe bagah-bagah laju." "Bék lé, bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, bos." "Hai ka peugah watée trok keunoe bék inong kadong." "Bos, neudeungoe lé. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, bos." "Pakon?" "Mangat that sagoe nyoe, bos. Kamoe sajan Muhammad, bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, kop gét ipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, bos, meunyoe kaso jok keu kamoe, awaknyan tika, bos, iéh ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen, meunan lah bahasa tanyoe. Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat, malam jijaga kamoe, bos, cukup jilayani lagée jamé kamoe trok keunoe, kon lagée musoh, bos. Gét that akai awak Islam, bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, bos. Inoe kamoe malam, bos, neupeugah bak droeneuh, pajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, bos." Keunong kopi Nescafe lom, bos, sagoe nyoe mangat that inoe, bos. Inan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, bos. Ban 30 idong imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah. Wa in kana haraman fatahhirhu birahmatika ya arhamar rahimin." Peue makna? "Allahumma in kana rizquna," oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe, "fil ardi," dalam bumoe, "fa akhrijhu," neupeuteubiet, ya Allah. Tapeugah bak Tuhan. Meunyoe na rezeki lam bumoe, neupeuteubiet, ya Allah. Ata lam bumoe tayue peuteubiet, bék tatamong tanyoe lam bumoe, kon teumé rezeki, habéh rezeki teuh. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," meunyoe i langét neupeutreun, ya Allah. "Wa in kana ba'idan faqarribhu," nyang jiôh neupeutô, ya Allah. Beurazeki jak bak kamoe, bék kamoe jak bak razeki. Man ék mungken razeki jak bak geutanyoe? Meunyoe geupeugah lé Allah, peue pasai han? Watée keunong tsunami, keunong geumpa, pane trok bantuan dum, atai luwa jak keunoe. Ikirém makanan dum, ipat i luwa, ideh dari Medan, dari Jakarta, dari luwa nanggroe jikirém makanan keunoe ijak. Soe pajoh? Ureuëng seulamat, nyang maté pajoh tanoh. Teuma di ureuëng seulamat kan ka geupajoh nyan, pane nyan, raseuki ata jiôh ijak keunoe, ha, geupeugah lé Allah. Hayeue Allah Taala geupeugah. Saboh manok nyang na di meunasah sagoe bak sagoe iduek ka jameun. Manok nyan. Rayeuk-rayeuk iteugom lé meuruwa dua goe, hai teumeung. Iteumeung cén igrob pageue blah radeh, rayeuk manok nyan geupeuseulamat, geupeuseulamat. Watée peuseulamat, paih buleuen Molot, geuundang Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Troh keunoe geusie manok nyan geuteumeung lé Teungku Abdul Wahid. Ceurapée dua goe ilét han teumeung. Lôn hana payah lét-lét, ukeue lôn ijak. Pakon rezeki ka geuatô lé Allah, han tajak geutanyoe bak rezeki, ijak rezeki bak geutanyoe. Beuyakin, beuyakin. Peugah Tuhan, hayeue peugah lé Allah Taala. Lagée ureuëng na aneuëk dara, na aneuëk sikula, teungku aneuëk tanyoe lam agam tajok sikula beumanyang sampoe pré beuet-beuet. Hai teumeung jak u dayah gadôh ikot les, meurunoe nyoe jak cok S1, jak cok S2, keupeue tujuan? Meusti tapeugah, "Ngak kaya ukeue." Pungo. Pungo ureuëng teupike meunan. Sabab kaya nyan hana musti ngon jak sikula. I gampông lôn kok kaya-kaya ureuëng. Di gampông lôn na rumoh teungku pageue pakai remot. Taiteubiet iteugon sre teuhah. Ngon remote teuhah pintoe pageue. Nyan minsang meuinoe gampông nyoe gohlom na. Padahai sikula hana ijak jih, peubuet, meukat sabu-sabu. Moto siuroe lhèe goe gantoe, ibeudôh ijak u Medan, ijak ngon Innova, iwoe ngon Pajero Sport, eunteuk singoh seupôt malam ngon iwoe ka ngon CRV, si ai tu ka. Meupeugawée pih hana dub nan, ipeugawée na nyang sampoe inoe hat, mantong ék moto sewa geuh. Meunyoe meunan jak sikula kon keu kaya nyan. Meunyoe ureuëng seumiké keu kaya, meunyoe nyan cara taseumiké, pungo lagée lôn peugah bunoe. Dum pawang-pawang ubé-bé raya rumoh lhèe-lhèe tingkat, pawang buet geujak u laôt ka geujak sikula. Jadi keupeue cit jak sikula? Oh, meunoe Teungku, supaya ngon jak sikula nyan ngak meuteumeung duek bak jabatan, ngak jeuet keu gubernur, ngak jeuet keu bupati. Meunyoe nyan seumiké brat lom pungo. Aci neueu lôn peugah, Allah ka lheueh geuatô, ka lheueh geuatô. Nyang jak sikula, jak cok S1, jak cok S2, cok titel nyoe, titel jih. Lôn pun ci neueu lôn peugah, neueu lôn, nyoe bukti fakta lôn peugah, untuk meunyoe kon lôn peugah droeneuh. Hai, lôn tanyong bak droeneuh. Nyang uroe nyoe teungoh panas that dari PA keuneuk ék keu gubernur soe? Muzakir, wakil gubernur Aceh uroe nyoe kan? Muzakir Manaf. Aci neueu watée tuléh Haji Muzakir Manaf atau garis miring Muallim. Na tuléh SH ujong? Na? Na SE ujong? Hana. Na SAG ujong? Na SPD ujong? Na S1 ujong? Sapeue atan? Muzakir Manaf. Muzakir nan geuh nyan, Manaf nan yah geuh. Lagée lôn Abdul Wahid Abdul Wahab. Wahid nan lôn, Wahab nan yah geuh. Uroe nyoe meutamah Haji Muzakir Manaf. Pakon meutuléh Haji? Karena ka lheueh jak haji. Meusigoe ngon lôn jak haji. 2014 meusapat i Arab ngon lôn. Hai meuseujih meusapat meunoe, kon meusapat saboh kama. Watée nyan lôn ngon Abu Paya Pasi. Ngon Abu Paya Pasi. Beudôh Muzakir Manaf watée nyan Muallim geujak bak Abu Paya Pasi bak hotel kamoe. Lôn teungeut inan. Lheueh meureumpok ngon Abu, beudôh ureuëng nyan itamong lam kama ipeugah lôn. Teungku-teungku neubeudôh, ipak Muallim ka trok. Lôn jak mumat jaroe, lheueh mumat jaroe beudôh jak woe. Meuseujih jak saweue Abu Paya Pasi, ka jak saweue kée, pakai pasoe nyang ka ilhab jak saweue. Karena jak haji meutamah uroe nyoe Haji Muzakir Manaf. Lôn pih na nyang meunyoe titel ha nyan kan. Teuma hana meuhôi sagai dah, hana peureulée pih beuneuhôi nyan. Ah, sebab kan? Sebab meunoe lôn tuan, meunoe prinsip Teungku. Nabi Muhammad kan ureuëng pertama jak haji, tapi hantom pernah ihôi lé ureuëng, hantom pernah tadeungoe penghormatan selawat dan salam sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada Haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana ikeu Haji Nabi Muhammad? Ya kan? Hana. Mai tanyoe ék tingkat hana ikheun haji mantong beungéh teuh ka hayeue teuh Nabi Muhammad ta. Ha, maka hana ikheun hana masalah nyan. Ha, meusti na geukheun lé ureuëng Haji Teungku Abdul Wahid, hana masalah cit. Ha, kan? Ha, cit deungoe. Meunyoe meunan Muzakir Manaf ka meutamah ha, Haji Muzakir Manaf. Berarti Muzakir Manaf nyan hana jak sikula kan? Hai meutuju hana jak sikula, hana S1, hana S2. Ha, kan? Ah, gobnyan teubiet lam uteuen jameun jak muprang jeuet keu panglima, akhirnya teubiet lam uteuen jeuet keu wakil gubernur Aceh. Ka? Neueu lôn peutreun lom. Dari Banda Aceh tapeutreun u Pidie, kon Pidie Jaya, karena Pidie plah dua, na Pidie Jaya, Pidie saboh Pidie. Di Pidie blah rot deh, na neutusoe nyang jeuet keu bupati. Nyoe kon kampanye bék salah ho. Bék enteuk sang-sang nyang kampanye geuyue piléh nyang kon, kon. Ya, nyoe bék salah sangka. Nyoe lôn keumeung peugah ureuëng nyang neueu watée geupeugét lé Allah Taala, kon ngon titel ngon jak sikula. Nyang jeuet keu bupati Pidie Sarjani. Dan Sarjani nyan hantom pernah sarjana. Ha, Sarjani Abdullah, kan? Ka hana S nyoe, hana S jih, jeuet keu bupati Pidie. Alèh nyan Pidie Jaya nyang keunong gempa baroesa nyan, Pidie Jaya. Soe jeuet keu bupati? Teungku Ayub. Teungku Ayub nyan ureuëng GAM cit, ureuëng lam uteuen baroekon, Sarjani ureuëng lam uteuen cit. Meunyoe meunan jeuet keu bupati. Alèh nyan kan, nyoe inoe di Bireuen hana that muphom lôn tuan. Keudeh ju tapeugrob Aceh Timu. Aceh Timu jeuet keu bupati Rocky. Ya, Hasbalah. Hasbalah bin Muhammad Tayeb. Hana S1, hana SPG, hana sapeue. Hasbalah Muhammad Tayeb sagai. Ka meutamah haji jak haji karena iteumeung duek bupati, meutuléh Haji Hasbalah bin Muhammad Tayeb atau di garis miring Rocky. Nyan pih ureuëng teubiet lam uteuen jeuet cit keu bupati. Nah, meunyoe meunan untuk jeuet keu bupati hana musti sikula manyang. Jak lam uteuen teubiet inan jeuet keu bupati. Kan cukup aneh hubungan Tuhan, kan? Nyang awak jak lam uteuen barokon, teubiet lam uteuen duek lam kantô. Nyang duek lam kantô barokon, alah ka lam uteuen lawét nyoe. Oh, Teungku, lôn ngat jeuet keu anggota dewan. Jeuet anggota dewan hana musti sikula manyang. Aci neueu lôn atô lom. Teungku Mustafa Tangse nyang pidato-pidato atau digelar ureuëng Mustafa Roma. Na tom deungoe? Teungku Mustafa nyan keu tukang pidato, nyan ureuëng daerah lôn Aceh Timu, daerah Sungai Raya geuh nyan. Gobnyan gara-gara pidato ka geuduek keu anggota dewan, walaupun nyoe ka abéh masa kan. Jadi gobnyan kan ureuëng sikula, gara-gara pidato jeuet keu anggota dewan. Abi Nasruddin Jeunieb, walaupun ka geutreun, pernah geuduek anggota dewan, keu jak sikula deh. Ahli nyan Teungku Yunus di Cut nyang pidato-pidato, jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, cit alèh tamat SMA sagai. Jeuet keu anggota dewan. Teungku Rahman BTM nyang dakwah-dakwah pernah jeuet keu anggota dewan. Cukôp jai teungku-teungku dum jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, ngon wab jak beuet. Oh, meusti hana neujak beuet uroe nyoe, hana meucéh jak sikula. Untuk jeuet anggota dewan, peugét lucu, beulucu, beuék, peukhém ureuëng ban saboh Aceh, jeuet keu anggota dewan. Terbukti, Haji Uma. Ya kan? Haji Uma modal itangen janda saboh, ija andok tuha bak takue, parang saboh geulélek Joni ngon Mando. Meuteumeung cit jeuet keu anggota dewan, DPD di Jakarta lom. Oh, hanjeuet kupeugah lawak, meulagu beugét su. Rafli. Rafli barokon dalam syurga namun Hayati, mon Megawati na di Jakarta. Ka gede bak mon Megawati. Oke. Meunyoe meunan ci peugah sigoe alasan droeneuh ngon wab jak sikula beujeuet keu anggota dewan beukaya, ci peugah droeneuh. Nyang galak habéh alasan bak lôn na sikhan moto teuk ipan hana peutreun. Meunyoe meunan yakinlah bahwa rizki semuanya telah diatur oleh Allah. Kita pemain, Allah sutradara, geuatur oleh Allah. Kita lakoni, kita peubuet lé geutanyoe sebagaimana yang telah diatur oleh sutradara. Bila filmnya bagus, anda akan bermain lama. Tapi filmnya tidak bagus, ditutup filmnya. Sekian nama iték meulangue uju, nyan ka habéh cerita. Artinya, meunyoe tatuoh, tapeutimang nikmat nyang geubri lé Allah, silakan anda peutimang laju. Tapi na ureuëng sab ditutup buku lé Allah. Hana gét ka meu'en kheun Allah, ka seb nyan, hana soe nonton ka meu'en. Jeuet keu teungku hana gét ka meu'en, piôh ju keudeh. Ha, balée-balée itot lé gob ka payah beurangkat. Jeuet keu gubernur hana gét permainan kah, ipeutreun lé ureuëng, han tatem treun bak aki imat uyueb ireuta. Soeharto 32 thon bisa bermain. Permainan Soeharto rupanya teududoe cerita hana gét lé, ibeudôh mahasiswa, ipeutreun Soeharto. Geuék Habibie, tidak bagus cerita, turun Habibie. Ahli nyan iék Megawati, ceritanya pun tidak bersambung, akhirnya turun. SBY meusambung dua boh periode mangat cerita, akhirnya turun. Ék Jokowi. Nyoe mungkin turun Jokowi, akan naik Joko kanan. Menurut cerita. Ka? Na jeulaih masalah? Jeulaih. Meunyoe meunan tapuwoe keu cerita bunoe. Ya kan? Nyang teungoh lôn peugah dan teupeue nyoe ka hana teupeue lé kan? Nyoe lam kawan nyoe jeuet tanyong bak ureuëng hana teupeue lé peue ata nyang teungoh lôn peugah. Nyang nyoe bahwa tanda droeneuh hana neusimak dakwah. Nyang ci neuduek neuteumiké peue ata ka lôn peugah bunoe. Hana tuho lé, lôn peugisa cerita bak Teungku Imum baca doa. Lang blang. Lang blang tuwoe nyoe. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah. Meunyoe rezeki fil ardi dalam bumoe neupeuteubiet, fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i langét neupeutreun, ahli nyan wa in kana ba'idan faqarribhu, nyang jauh neupeutoe, nyang keu maka lôn peugah bunoe rezeki luwa jak keunoe, meunyoe ka geuatô lé Allah. Tapeugah bak Allah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulô ya Allah. "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureuëng meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrop teuk bui. Geudrop bui geumat geukheun, "Wa in kana haraman," nyoe hareuem ya Allah, "fatahhirhu, fatahhirhu." Neupeuhaleue ya Allah, nyan kiamat donya hana haleue bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh contoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang teungku kon seuréng that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe ceurita teungku, hai kon mandum ureuëng kan? Jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun kan ya? Nan deungoe lé mantong. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sa padé ka masak teungku, tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang tanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaroh lam blang tanyoe. Atau ada kala padé tanyoe iplueng lam blang gob. Watée takeumeukoh teungku sa, takeumeukoh, itanyoe takoh lam blang droe, karena padé grob bak keudeh bateueng, tapinah tatarék ngon sadeueb, sab, sab. Bak tapinah nyan crup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhée bak keunoe lam boh nibai tanyoe. Nyan hareuem peuhaleue. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh sinibai. Wa in kana haraman, ata hareuem nyan neupeuhaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana haraman. Bék sampai wa in kana haraman itu nyoe, sadeueb-sadeueb lam blang gob dah na poi. Wa in kana haraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poh gob. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, watée tajak u blang tapeugah khauri blang, tabloe rumoh takhauri, karena na rumoh tameukawen takhanduri, tajak u laôt takhanduri, syukur kepada Allah, lahé Nabi takhanduri cit, tapeurayeuk uroe lahé Nabi karena bersyukur kepada Allah. Meusinyan alasan lôn bi keu alasan maulud, na ilôb lam ulée. Meunyoe han ilôb kupeugah lom leubeh. Ha, meusina ureuëng peugah hanjeuet cit khauri maulud, na alasan lom bak lôn, nyan barô phon na. Beda peulen teuk tadawa. Droeneuh peue alasan hanjeuet khauri maulud? Alheuh nyan peue tujuan maulud? Nyoe nyang lôn peugah bunoe, sebagaimana nyoe Pak Geuchik na geusampaikan bunoe kan. Bakiban ureuëng panitia phon bunoe geupeugah bagaimana Rasulullah dalam berperang. Meunyoe taneuk ikot jejak Rasul, beulagée Rasul, han mampu, memang han mampu. Sebab akhlak Nabi luar biasa. Dan tujuan meusti tapeugah hikmah daripada geupeulahé Nabi, lagée geukheun lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku dibangkitkan ke dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak Nabi halôh that-that. Halôh that-that ikot. Meusti bunoe na geupeugah lé contoh lé ureuëng panitia bunoe phon geupeugah bagaimana Nabi dalam berperang. Ci neueu lôn peugah saboh contoh dalam perang, akhlak Nabi. Bak saboh uroe teungku kafé han ék pike lé keu Nabi. Geutat hék bagi. Sebab meunoe Nabi teungku meunyoe bak prang, gobnyan ikeue. Cukup teuga Nabi bak muprang, brat prang. Dan sabe-sabe Nabi geupimpin prang. Alheuh nyan taktik Rasulullah hebat. Canggih Rasulullah. Pernah nyang lawan tidak seimbang, leubeh le musoh ngon sahabat-sahabat Nabi, termasuk watée terjadi perang Uhud. Maka watée neujak u haji lawét nyoe, meusti neujak u haji atau neujak umrah, droeneuh na iba bak teumpat syahid Uhud. Bak teumpat syahid Uhud nyan nyang lagée nyoe hai mi, ipageue meunoe luwah, kosong di dalam. Watée taeu hana kuburan. Pakon? Hana mupat lé kuburan nyang ka sare. Jadi tadong ju mantong ka keu taeu lapangan. Nyang na meuri meutembok bacut nyan apa Nabi lam kawan nyan Hamzah. Jadi Hamzah nyan terbunuh dalam perang nyan. Jadi bak teumpat perang Uhud nyan, na meunoe keujadian. Nyoe lapangan terbuka. I sampéng nyan bukét gunong, teumasok geuboh nan Gunong Uhud. Watée nyan pasukan Nabi ngon pasukan musoh tidak seimbang. Le that-that pasukan musoh. Neukheun lé Nabi bak sahabat-sahabat nyan, "Hai, dong ateueh bukét mandum, ateueh bukét." Sehingga Nabi neuatô ateueh bukét, neupeudong tukang peumanah-peumanah, istilahnya meunyoe bahasa lawét nyoe sniper, penembak jitu. Jadi jameun ngon panah. Geuyue dong lé Nabi peumanah-peumanah nyoe ateueh bukét dong inoe. Inoe kah grup peumanah, inoe dong. Ka lheueh geuatô mandum, geukheun lé Nabi, "Hai, dalam suasana apapun, situasi apapun, jangan turun. Bék treun meusidroe yub. Dong ateueh bukét mantong, bék treun, na deungoe? Na, siap, siap, siap." Troklah pasukan. Watée trok musoh mulailah berkecamuk peperangan, timbak tu bam bum bam bum, teujipanah lé peumanah, truap trup keunong keu kafé. Teutiek-tiek kafé tu. Rupanya kafé nyoe teungku mantong ramé jih. Mantong ramé. Watée teutiek-tiek, teutiek-tiek kafé, Ubena pasukan nyoe Teungku, le that-that watée geukalon ka teutiek-tiek harta kafé le that. Maka turunlah mereka dari atas bukit, dari atas gunung, treun jak cok ghanimah, harta rampasan perang. Meunyoe bahasa geutanyoe Teungku ka beudé ka teutiek-tiek, jak cok beudé. Ha, teuma meunyoe na dompet ka awai tacok dompet ngon beudé lom kan? Ha, peue tanyong man dompet teubai-teubai that iba, ku kon jih lé dang kareue nyan, cok nyan, eu jeuem kuneng teugom nyan. Rupanya watée nyan keuseumpatan musoh, eu lagée nyan, hingga mereka berbalik, terjadilah salah keupong, mubalek keupong, hingga kafir meungeupong orang Islam. Meucipeutimba nyang keu sampai 80 droe maté ureuëng Islam watée nyan. Hinoe keu teubukti Teungku bahwa ureuëng Islam payah that patéh peumimpin. Nyan, dum nabi hai patéh maka maté. Syahid ureuëng nyan. Teuma nyoe kareuna sahabat Nabi jameun syahid. Tapi sampai trok bak uroe nyoe ureuëng lagée nyan keujadian Teungku. Hana deungoe. Hana deungoe peumimpin. Siat tagoe, Allah, hidup, hidup, hidup. Dua uroe teuk peumimpin itu nak. Watée le péng sagai pan, meunan hana péng Teungku. Oh. Brat lom teumeunak, tadheuet pusoe nyang meureumpok. Nyan kala. Rupanya inoe keusalahan. Akhirnya nabi-nabi watée nyan iteumeung poh. Nabi poh rab pansan nabi. Iteumeung poh nabi sehingga diisukan dalam perang Uhud nyan bahwa nabi ka meuninggal, ureuëng Islam brat lom goyang. Sampai geucok nabi lé Abu Bakar, geupuplueng nabi Teungku sekitar 2 kilo dari teumpat nyan, rupanya na gunong saboh Teungku. Bak gunong nyan na guha. Ya, lôn tuan barosa watée lôn tuan jak umrah baru na iba keunan. Watée lôn tuan jak haji uroe jih hana, barosa watée lôn tuan jak umrah, iba lé travel sampai keunan, sampai lôn jak ék bak binéh guha nyan, manyang that geuh ateueh keudeh. Keunan geujak sak nabi lé Abu Bakar. Nyan dub seutia Abu Bakar. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, akhlak Nabi dalam perang sabe-sabe perang. Sehingga watée sabe-sabe perang kafé pikeran. Bak saboh uroe ikheun lé keumandan kafé bak Nabi Muhammad. Karena sudah terjadi sandra menyandra bahasa geutanyoe. Awak kafé ka idrop ureuëng Islam. Ureuëng Islam pih na geutheun kafé. Ha. Ibeudôh keumandan kafé jak bak Nabi, ci neueu nyoe akhlak Nabi. Ha. Ikheun lé keumandan kafé bak Nabi, "Muhammad." Nyoe bahasa geutanyoe geuseuôt Nabi, "Empat lôn. Lôn keumandan kafir, Muhammad." Geuseuôt Nabi, "Lôn keumandan ureuëng Islam." "Meunoe Muhammad, kiban. Hai tamuprang lé Muhammad, tiep-tiep uroe sabe-sabe lam prang nyoe sang hana man lé Muhammad." Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe geuseuôt lé Nabi, meunyoe hai tamuprang, tapiôh. Nyan keuh reuncana piôh Muhammad, bék lé muprang. Muhammad tapeugét seumacam MOU meunyoe bahasa geutanyoe barosa. Ya kan? Tanyoe watée piôh uroe nyan kan MOU. Ah, nyoe ka iteumimbak lom, hana meusoyu. Watée yue piôh MOU. Nyoe lé soyu, oh. Ah, watée tatanyong hana meusoyu. Geuseuôt lé ureuëng nyang bertanggung jawab, "Ilôn pih hana kuyu, mandum hana yu." Itimbak keudroe. Berarti OTK, orang tidak punya kalkulator. Ha, OTK, orang tidak punya kalkulator, hana kalkulator ya. Hana tambah-tambah, hana kali-kali bang ya. Ah. Rupanya watée nyan, watée ka pakat damé geukheun lé kafé nyan, "Muhammad, Muhammad, tadamé keudeh Muhammad, bék lé tamuprang jeuet, jeuet. Tapi Muhammad, dalam perdamaian nyoe Muhammad, geutanyoe tatukar tawanan. Kamoe hana lé prang gata, gata bék lé taprang kamoe, tatukar tawanan Muhammad." Kiban tuka? Gata tapeuleueh awak kamoe nyang ka lheueh tadrop, i kamoe meupeuleueh awak gata cit. Oh, jeuet kheun Nabi. Jeuet Muhammad, jeuet. Tapi meunoe Muhammad, kiban? Gata tapeuleueh ureuëng kamoe 30. Di kamoe meupeuleueh awak gata 10. Jeuet. Sahabat Nabi watée geudeungoe nyoe ka hana adil sagai. 30 yue peuleueh awaknyan, 10 peuleueh ureuëng Islam. Artinya, meunyoe yue peuleueh ureuëng Islam 100, sama dengan keu 300 payah tapeuleueh kafé. Meunyoe 300 tapeuleueh kafé, 100 peuleueh, kai ginton lom nyoe sang ka meuramah, ka meuramah. Nyoe pasti Nabi hana geutem. Itanyong lé keumandan kafé, "Kiban Muhammad, jeuet?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." I kafé pih pikiran ni. Kok jeuet? Tinggai kafé bangai geuh Muhammad. Hai Muhammad, ci jaweueb sigoe teuk, jeuet 10 peuleueh awak lôn peuleueh awak gata, 30 peuleueh awak kamoe, jeuet. Tapi geukheun lé Nabi, "Peuleueh ureuëng Islam ilée, barô lôn peuleueh gata." Jeuet, Jeuet itoe keu mantong kafé nyan. Ingat, meunyoe nyan syarat Muhammad, ka baroe ka jeuet. Meunyoe meunan peuleueh ureuëng Islam 10 droe. Peuleueh teuk ureuëng Islam 10 droe, saat watée peuleueh lé kafé, Teungku, dak pasal nyan buka peunjara ureuëng Islam, brrr, geuplueng keudeh lam uma. Jak lapor bak ureuëng Islam laén, geutat jra kamoe, geutat brat, geutat kop paléh kafé nyang geutat, memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngon apui rukok, lam punggong dijulok. Nyan ban akai kafé. Rupanya cukup jra ureuëng Islam watée jitheun lé kafé. Nabi neukheun bak ureuëng kafé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kafé nyoe idong ibaréh Teungku, ihôi bos droe, keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan. Beuh keunoe peugah, peugah, peugah laju." "Bék lé, bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, bos." "Hai ka peugah watée trok keunoe bék inong kadong." "Bos, neudeungoe lé. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, bos." "Pakon?" "Mangat that sagoe nyoe, bos. Kamoe sajan Muhammad, bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, kop gét ipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, bos, meunyoe kaso ijok keu kamoe, awaknyan tika, bos, iéh ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen, meunan lah bahasa tanyoe. Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat, malam jijaga kamoe, bos, cukup jilayani lagée jamé kamoe trok keunoe kon lagée musoh, bos. Gét that akai awak Islam, bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, bos. Inoe kamoe malam, bos, neupeugah bak droeneuh, pajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, bos." Keunong kopi Nescafe lom, bos, sagoe nyoe mangat that inoe, bos. Inan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, bos. Ban 30 idong imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Imucab. Islam gak ka? Anda punya Facebook? Droeneuh mi na Facebook? Meunyoe hana, jak daftar aju yoh galai tu. Inilah tujuan na Facebook, buka Facebook. Di Facebook, lôn tuan pernah lôn kalon dalam Facebook kejadian di Myanmar, awak-awak Rohingya, ya kan? Berapa kejamnya mereka, ureuëng-ureuëng Buddha, awak Buddha nyan jikeujam that keu awak Rohingya, awak Islam. Idak jitot udeb-udeb, perlakuan yang tidak manusiawi ateueh ureuëng Islam. Geugom banjir lé Allah Myanmar, lham mandum ureuëng maté deuk awaknyan. Soe nyang bantu? Ureuëng Islam. Ureuëng Islam bantu. Awak Israel dubna treb ka jipoh awak Palestina, teungku, meuseujid ineuk teuk jigeulawa, jitimbak, macam jipeugét keu Palestina. Barosa tutong Israel, teungku. Watée tutong jibeudôh apui ban saboh nyan tutong, hana ituho plueng. Ureuëng Islam datang memberikan bantuan kepada awak Israel. Masya Allah. Meuseujid itot di Papua, ban saboh nyan itot tan meuseujid lé kafé laknatillah. Tapi watée uroe raya Natal, awak Islam nyang na di Jakarta, pemuda-pemuda Islam jidong ijaga bék sampai jibom gereja. Cukup gét akai ureuëng Islam. Dak meudeh kan bah bék tajaga teungku, tayue bom lom ngak keumah mai keudeh. Nyan dub gét ureuëng Islam. Inilah akhlak Rasul. Akhlak Rasul, masya Allah. Rupanya musoh nyang trok bak Nabi geupeurlakukan deungon gét. Sehingga imucab ban 30 droe, "Keumandan blah radeh teudong teuha haba." Tingat keumandan, "Mai, rat noe kupeuleueh 10, rat deh 30 tamah." Paih 40 keu Muhammad. Ikheun lom lé keumandan, "Muhammad, tuka lom sigoe teuk jeuet, jeuet, tuka lom." Lagée sot lom keujadian. Sehingga karab lhée goe lagée nyan sabe keujadian, ikheun lé keumandan blah radeh, "Muhammad, kaseb hana tuka lé. Pakon le meutamah keunan keunoe meusigoe tan." Maté ulée kafé pakon gét that akai Nabi neu keu musoh teungku nyang beungéh keu Nabi geubantu lé Nabi. Itanyoe uroe nyoe teungku keu musoh ngon musoh gét. Nyang aneh, nyang ngon barokon sibak rukok dua, tapi uroe nyoe nyan jeuet keu musoh. Kon cukôp gura ureuëng Islam. Nyang saboh mok, saboh mok breueh tapajoh limong jameun, pakon uroe nyoe jeuet keu musoh, ngon musoh ka gét. Nyang saboh gampông tatinggai pakon tamulhô gara-gara partai nyan, padahai mutaba tan u akhirat. Watée talôb lam kubu hana geutanyong lé malaikat, "Kah peue partai?" "Ulôn tuan Golkar." "Silakan tamong syeuruga." Masalah sôk bajée, peue keuh i donya? Ureuëng nyang tapiléh gohlom teuntée peue malaikat ngon nyang tapiléh beutôi laju. Jameun lhée boh partai di Aceh, di Indonesia, Golkar, PDI, Ka'bah. Lhée boh nyan hai tem gét, paki uroe nyoe nyang cukôp le partai. Uroe jih kan bangeudang Teungku Imum, Allahu Akbar. Roh Teungku Imum PDI keu nyan. Bayeue Teungku Imum, ikheun bak jamaah. Oh, teubiet, teubiet. Hana sah seumayang. Han sah seutôt Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue ikheun. Padahai bajée, bajée keubeue geuh. Bajée nyan. Sabab di ureuëng sôk bajée nyan kadang bajée nyan geusôk até geuh gohlom teuntée keunan. Até ureuëng meunoe Teungku, watée uroe nyoe, uroe nyoe piléh, nyan bajée beurangkapeue jeuet geusôk Teungku. Tapi uroe nyoe piléh, sab keuneuk piléh keuneuk teubiet beungoh geujak, na ureuëng geujak sira geujak geupeuramah péng, 4 péng 1 juta nyoe neutôk, plôk ju geutôk bak nyang nyan. Padahai bajée laén geusôk, ho, cok bak 1 juta. Ikée beucongkée nyan itôk. Bajée jeuet beurangkapeue. Meunyoe meunan até. Bék tiang paké masalah bajée nyan sôk laju peue nyang meureumpok, ibi cap semprot sôk laju. Gamba moto meu sôk laju. Ibi gamba moto tang paké. Neu-eu sagai bék gamba paleng aret meuramah. Nyan nyang meuramah. Ibi gunci Inggréh, gamba gunci Inggréh likot sôk. Gamba sinso sôk. Hana masalah jih sôk laju bajée nyan. Meusti lagée Teungku Imum tanyoe, na gamba inoe tang, palée, lé nyang gunci Inggréh, geusôk laju nyan watée bak bengkel, watée u meuseujid sôk bajée putéh, peue masalah? Ini akhlak Rasulullah. Tapi kée ka yakin kunyoe ka ipreh kée tambah kuwoe. Buka. Ata ladôm na ureuëng meunoe peugah, trok bak ayat SMS. Teungku, droeneuh meunyoe kon neupiléh nyoe Teungku, droeneuh kon biek bansa Aceh. Nyan, trok bak ayat nyan peugah. Na pernah ikirém SMS keu lôn awai-awai uroe jih. Alhamdulillah lawét nyoe gohlom. Ipeugah kon biek bansa Aceh. Ilôn lôn jaweueb, "Oh ma, ilôn meunyoe kon biek bansa Aceh ka keukang deh." Dan lôn hana susah meusi peugah lôn kon biek bansa Aceh, hana susah lôn. Kadang cit lôn biek bansa Arab geupeugah lé Allah. Teuma meunyoe itanyong lé ureuëng, ka lheueh neubeurbuat, droeneuh pat tinggai Teungku di Aceh, lôn ka lheueh beurbuat untuk Aceh. Ka lheueh lôn peubuet. Aci neu lôn beurbuat keu Aceh. Lôn peureunah lôn jak beuet. Lôn beuet jameun bak Darussaadah, na peureunah tinggai bak Darul Huda, na peureunah lôn seumeubeuet. Dan ureuëng-ureuëng nyang lôn peubeuet lé lôn nyang iteumeung beuet bajuri bak lôn, di daerah gampông lôn jeuet neujak, na nyang ka jeuet keu keuchik dum. Ka jeuet keu keuchik, awaknyan ka jeuet keu keuchik, lôn meudagai that. Ureuëng-ureuëng inong, aneuëk-aneuëk inong nyang lôn peubeuet lé lôn, jinoe ka meukawen ngon ureuëng rayeuk-rayeuk dum na nyang ka hana ituri lé lôn. Murit-murit lôn awai, lôn peurunoe dike gampông, jeuet lôn meudike, sampai keunong listrik lôn. Keunong wayeur listrik taloe raya jih Teungku, kareuna bak ipeuék mik, watée nyan keunong mik jibalek apui beureutoh meusen. Bum, lôn dalam tika teungoh lôn meudike, 3 meter u luwa tika bapo. Bubé raya beureutoh meusen, kareuna mupok apui watée nyan, jibeudôh apui bak meusen. Ka lheueh keunong listrik. Lôn jak dakwah na sang lôn tuan rasa bacut kureueng meu-20 thon ka lôn jak dakwah. Lôn jak peuingat ureuëng Aceh. Dan lôn jak dakwah bak nyang han jeuet jak ureuëng lôn jak lôn. Darurat militer ubé na teungku, na teungku nyang sampai geupiôh dakwah geuplueng u Jawa. Bék lôn tanyong lôn peugah soe. Sampai plueng tinggai, han geujeuet dong di Aceh. Lôn tuan lam darurat militer lôn jak dakwah. Moto Rio ka lheueh lôn ék. Nyan, moto Rio ék. Malam lôn woe dakwah peureunah jimat beudé bak keulileng keuieng lôn jipeuduek, kareuna watée nyan beureutoh bom di Idi. Teungoh dakwah beureutoh bom, bum, beureutoh bom raya that-that. Na Kopassus, Kopassus jak woe watée nyan, malam nyan SGI lom. Ipeugah bak lôn, "Saya permisi, Pak Teungku. Ini suasana begini." "Iya, iya, beudôh jih jak woe, tinggai lôn inan." Ikheun lé panitia bak lôn. Lheueh nyan ka seungab, ureuëng mantong na cit ureuëng-ureuëng meukat, "Teungku, hana peue, Teungku, tasambong lé, hana peue, Teungku, ipancing, ipancing." Lôn beudôh lôn ék lom, goe-goe pancing geudah. Artinya goe-goe pancing, ipo ju aneuk beudé, trum, trum, ipo aneuk beudé, ateueh podium ipo, wii, wii, wii. Lôn beudôh lôn treun, lôn dong yup, lôn nonton aneuk beudé ipo. Sehingga watée lôn woe trok bak teungoh kota Idi, iteubiet teuntra peunoh lingka keuieng lôn ipeuduek beudé. Iyue silak bajée, lôn silak bajée. Mana KTP? Lôn peuleumah KTP. Ibaca KTP, "Oh, Teungku ya, GAM itu berkedok Teungku juga. Adak GAM pih Teungku," sipeugah. Artinya, kée kira GAM silawai. Nyan. Lôn ikira GAM lé teuntra, Teungku. Ikheun, "Kamu juga GAM." Lôn ikira GAM, tapi bak watée trok lam kawan awak GAM, kée hana ikira sapeue. Hai sampoe inoe hai kée sapeue hana ibi. Han. Nyoe kon beungéh lôn keu awak GAM. Seubab lôn GAM, adak sampoe uroe nyoe lôn GAM, hana patéh neujak keunoe aku silak jakrong. Teuma bék neujak tanyong peue partai neupiléh nyan hana peugah. Tapi saya sudah berbuat untuk Aceh. 20 thon lôn jak dakwah. Na 20 thon, Teungku. Dari pertama AM lôn jak dakwah. Unisam, Teungku, Unisam, Nisam, meusoe-soe ureuëng jeuet jak. Tapi pernah dikeue lôn itimbak moto Rio lé awak GAM dari bukét idang meubalek moto Rio lôn lam kawan teuntra poh 9 malam, Teungku. Lewat dayah Abu Paloh Gadeng di u dalam. Teungoh karu nyan lôn tuan dakwah, u dalam that keudeh trok Walu Papeuen lôn jak, tiep malam lôn jak. Marnah lôn jak ngon Honda malam, lôn woe malam, Teungku, tiep malam lôn sweeping lé awak teuntra, lôn jak dakwah. Na nyang pernah sikarauh lôn jak, trok ikheun panitia, "Teungku, bék neuék lé wateuh, teungoh ikop wateuh." Lôn beudôh lôn gisa lôn jak woe. Nyan kali. Dubna lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, lôn pakat ureuëng bak beuet. Lôn seumeubeuet sampoe uroe nyoe, lôn seumeubeuet di gampông. Malam Jumat, beuneulakée 20 juta neujok péng han lôn jak, Teungku. Pakon? Lôn seumeubeuet di gampông, hana patéh neujak u gampông lôn, jamaah kôb ramé ka, alhamdulillah. Alheuh nyan lôn panitia meuseujid di gampông, meuseujid nyang pang Teungku Imum tanyong. Teungku Imum ka lheueh geujak u rumoh lôn. Ubé raya meuseujid, Teungku, lôn peugöt dua boh meuseujid bak jaroe lôn. Teungoh sibok lôn jak dakwah, teutap lôn mita péng keu meuseujid di gampông, utôh teungoh keureuja. Teuma meunyoe dubnan lôn peubuet u Aceh, lôn hana ikira bansa Aceh. Kadang barô ikira bansa Aceh beuna ganja sibak bak babah, aneuk inong nyang sôk luweue keutat peuduek bak rueng, oh, cok, puwoe keu cara ma keuh. Ya. Keujeuet meusti nyan ureuëng peugah jak SMS, droeneuh kon biek bansa Aceh, ka keuh kon, kadang kah nyang biek bansa Aceh asli. Ha, meusti na ureuëng beungéh meunan. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan tapuwoe bak that, geuceurita akhlak Nabi bunoe. Nabi sebagai panglima perang. Maka Rasulullah tanyoe geuceurita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Rasulullah contoh teuladan nyang gét. Nabi geutanyoe jeuet keu contoh. Pat contoh bak Nabi nyoe cit taeu lé. Nyoe hana lôn peupanyang rak lahé Nabi ka biasa deungoe. Nabi Muhammad jeuet keu contoh, Teungku, bukan hanya Nabi, tapi mak Nabi, ayah Nabi jeuet keu contoh. Aci neueu. Ayah Nabi Abdullah geupeulahé lam kawan ureuëng paléh lagée geupeulahé Nabi geutanyoe lé Allah. Kan cukôp paléh, Teungku, masa 600 thon ikheun bak lagu 600 thon lheueh Nabi Isa tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala, iblis jipuja ka deungon syaitan. Patong-patong jiseumah. Lam kawan ureuëng seumah patong, lam kawan ureuëng meurampok, jahiliyah leungkap barang dumpeue nyan. Jahiliyah, Teungku, seumah patong nyang peurtama. Alheuh nyan imeurampok. Alheuh nyan iceumeucue. Alheuh nyan ipeungeut gob. Nyoe jahiliyah. Alheuh nyan imeuzina. Imeuzina nyang paleng parah, imeuzina jahiliyah. Bak tanyoe na cit, Teungku, ata lagée tapeugah tanyoe, meuceumeucue na bak tanyoe. Hai ceumeucue peue hana. Trok bak silop imeulasah keudeh. Peue hana. Meunyoe gadôh silop, na cit hana aneh. Nyoe céléng-céléng lam lasak gadôh badée. Ya kan? Aneuk keunan mandum. Seumah patong, bak geutanyoe galom na taeu ureuëng seumah patong, tapi meunyoe patong dum peunoh ka lam keudè. Aci neujak u Bireuen, neueu lam toko ija, nyoe patong teudong-dong bibirée. Pusok siluweue, pusok bajée leungkap teudong. Padahai ka meutuléh lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat fihil asnam, rumoh nyang na patong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong, nyang na asée lam rumoh nyan. Nyan han geulop malaikat rahmat. Meunyoe meunan ci neueu teuk uroe nyoe, bibiraya peudong patong. Peudong ka teudong patong, teuta-eu nyang agam, sôk siluweue li ka teudong, nyang ureuëng inong ka pakai jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Peue syara ma atau syara yah geuh? U bibiraya patong. Pusok bajée peudong. Tatanyong keupeue neupusok bajée neupeudong patong lam keudè. Alasan meunoe Teungku, ngak lagot barang. Ijih barang lagot, adak hana tapeuduek ikeue teutap lagot. Meunyoe barang lagot, u barang ipeureulée lé ureuëng, adak hana tapeuleumah bak ureuëng teutap iseutôt. Hana patéh, contoh. Iluweue kolor na tom peureunah ipusok bak patong? Na? Tapi ubena ureuëng neu nyang trok malam nyoe nyang tuha-tuha, na nyang hana sôk iluweue kolor malam nyoe? Teukeudi na meudua droe lam kawan karena leulah pha geuh geujak. Meunyoe na geutanyoe malam nyoe teumeu 500, sang lôn tuan rasa 497 mandum geusôk kolor, lhée droe hana meuti. Tapi kolor nyan hantom peureunah ipeuleumah, hantom ipusok bak patong ipeudong, tapi pakon lagot, barang lagot teutap geuseutôt lé ureuëng. Ureuëng meukat sabu-sabu ngon ganja na tom geupeuduek ikeue. Peuduek lam kaca lom, nyoe sabu-sabu nyoe asli barang, Pak. Nyoe nyang ata asli, nyoe kureueng gét bacut, nyoe lem cap kaméng meulawok. Hana, geumeusom, tapi seutôt. Lé ureuëng meunyoe ka peureulée seutôt. Ureuëng bloe sabu-sabu ngon keudè u likot moh jak. Biar peureulée na geurupoh manok, lam geurupoh manok duek. Na barang barô tibak. Ha, tatéh lé sigoe. Duek na. Lé nyan dudoe ka ulée keudeh lam geurupoh manok. Peugah bangat mantap that barang barô ipuwoe beuklam. Sigoe kuhirup lam umpung manok teungoh ko. Igop lah hotel hebat kan, lam geurupoh manok teungoh hebat. Pakon jak mita sabu-sabu trok lam weue leumo keudeh, keudeh lam weue leumo jak cok. Nah, ata peureulée. Meunyoe meunan pakon barang bajée leubeh peureulée, jilbab leubeh peureulée, tasom bacut pih jeuet, ibloe lé ureuëng. Keupeue musti peudong patong ikeue? Meunyoe meunan hana beda lé tanyoe ngon jahiliyah jameun. Jahiliyah seumah patong, tanyoe pih kana patong. Uroe nyoe patong nyang na lam keudè keu u luwa, tinggai balek keu u dalam seumah sagai. Nyan sagai tinggai. Ka? Ceumeucue. Jahiliyah ceumeucue, tanyoe uroe nyoe teupat pat hana pancuri. Meurampok, bak tanyoe dum peurampok. Keujadian treb bacut ka, mungken droeneuh mantong teuingat, hana gét gadôh lom lam ingatan. Keujadian teungoh cok uroe timang di Geurugok ngon beudé meurampok, na teuingat? Keujadian di Geurugok nyang teumimbak ngon timbak meunimbak ngon peulisi maté dudoe keunong. Nyang 1 M keunan awak i jéh 1 M lakée. 1 M i nang i sandra ureuëng, 1 M lakée. Jadi 1 M, rupanya di awak sandra tuwoe 1 M. M saboh kan maté, nunggu nyang keujeuet maté jih. Adak meu M dua lakée, berarti M dua main-main, mati main-main, hana maté. Kasus perampokan bank. Nyang ka meurampok uroe keujadian. Di Bernun pernah irampok bank. Di Idi cok uroe timang, ureuëng nyang na lam bank nyan lom irampok padum M itimang cok uroe, sampai hari ini belum dapat. Nyang meunan kasus perampokan juga jahiliyah ada bak tanyoe pih na. Kasus yang belum sama persis, kasus pemerkosaan. Tapi hampir-hampir sama. Jahiliyah ipeurkosa ureuëng inong, Teungku, meunoe cara jahiliyah peurkosa. Bayeue aneuk dara saboh cukôp lagak geuba lé yah. Dan awak Arab nyan cukôp lagak-lagak, Teungku, cukôp tari awak Arab. Teubai lôn ka lheueh lôn eu ngon mata lôn. Meusi teukeudi awak Arab nyang model tôp muka ngon ija meunoe, keunan itôp nyan pakai lagée cadar. Nyoe rakeue nyoe meujungkat, Teungku, teutap meujungkat. Kok brat meujungkat? Lôn pike pakon meujungkat cadar nyan. Rupanya lôn eu na nyang model taipleuh cadar, boh idong mancong-mancong that. Boh idong awak Arab cukôp mancong. Kusang meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan, ka lheueh lôn bayang, meunyoe taba jeulamé 15 mayam nyan boh idong tok meureumpok. Lagak that boh idong. Beda ngon geutanyoe ureueng Aceh, ya kan? Tanyoe ureueng Aceh watèe taeu badan rak likot, uma lagak hawa taneueu rak keu ban taeu rak keu la ilaha illallah, boh idong lagèe bali pok lé Honda. Ladôm model phép hinoe ibeudôh meujungkat meunan raya ruhueng idong tanyoe, hinoe phép kudeh raya, teuh taeu lam ruhueng idong nyan batèe-batèe giok na dalam. Jareueng lagak boh idong tanyoe. Hana patéh ci neueu nyoe mandum kok-kok jai ureueng inong malam nyoe ci neupareksa boh idong pat nyang ka lagak. Ngat talo ngon awak Arab. Awak Arab kok lagak-lagak boh idong. Awak Arab nyang model jitôb muka nyan lôn kalon deuh mata nyan, nyan deuh mata Teungku nyoe kan bak binéh mata nyoe sab ipakèk ceulak itam geudeh Teungku, ceulak itam nyoe. Ahli nyan lé ipakèk ceulak itam bak brôk mata nyoe kulét jih putéh kunéng, putéh kunéng. Ipakèk teuk shadow inoe Teungku nyang model agak biru bacut. Coba neubayangkan biru keunong ngon kunéng, keunong itam alis, cukôp lagak mata. Kok lagak awak Arab. Nyan bèk na peubuet lé droeneuh. Itanyoe tawoe u rumoh ka teuaboh shadow biru droe teuh kulét itam biru dongker hi. Lôn peurati awak Arab Teungku meugincu hana iboh, tapi cukôp lagak. Sang beudak hana iboh awaknyan, tapi cukôp lagak kulét. Itanyoe lheueh geuboh beudak gèt putéh muka teuh tak jaroe itam, peue bahi ureueng. Ladôm na ureueng teuh ka geuboh beudak putéh keunoe, noe sagai ban geusot jilbab nyoe keunoe bak binéh punyueng itam mandum. Ya kan? Cit ka meunan geupeugah Tuhan, awaknyan cukôp lagak. Maka watèe ieu lé awak Arab, ijak awak Arab nyang raya-raya nyang suab, ieu ni inong lagak that. Meusti na limong Teungku. Icukéh ngon. Oi, ya, tunjuk. Kiban, hambo, itu lé ngon hambo bos. Nyoe jahiliyah jameun lôn peugah keu Arab jinoe. Ibeudôh ijak ju keunan meusti limong, na sinong nyan ngon yah. Ibeudôh ireupah ju yah. Geutôi lé ureueng mai peurekosa yah Teungku pané na. Jahiliyah na trok keunan bangai. Ireupah yah ipoh. Dum, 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 itumbok yah. Pam, teutiek yah deh. Hana ék mumat lé yah, baru ipeurekosa aneuk. Ka keuh di yah geu-eu mantong. Nyan ban keujam. Lam kawan ramé ju, hana meusom-meusom. Lam kawan ramé, pakon hana meusom, hana teumpat meusom. Seubab di Arab nyan sampoe uroe nyoe peungeuh meunan gu. Hana bak kayèe. Keu lagèe tanyoe Aceh noe luwah that teumpat meusom. Itanyoe cok ni inong saboh peuduek likot na, ui, ba tingat dudoe nyoe kupeurekosa, kupeuabui malam nyoe. Ui, dudoe tingat ho kuba. Ui, bah lam bak pisang nyan, syup tamong lam bak pisang. Na ureueng nyang teungoh ko pisang. Ie teubiet. Ui, sa. Na lam bak ngom, blum lam bak ngom. Jadeh buet. Na pat meusom. Atau paleng kureueng bah kuba binéh laôt, cru keudeh bak binéh laôt, tro binéh laôt ramé that ureueng. Wék, wék ngon Honda siat. Inoe ho neujak bang, santai di jalan-jalan. Rupanya na bak seukée, bak binéh laôt na bak seukée. Dudoe tamong ju lam bak seukée nyan na bui nyan dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet, ka trok bui laén ni pai. Ikheun lé bui nyan bak ngon ilom, nyoe tanyoe ka jeuet teubiet. Sabab awaknyan na sikula, tanyoe hana sikula, ka jeuet teubiet tanyoe. Bai lom awaknyan nyang na sikula. Awaknyan na ijazah, bai mubuet awaknyan na dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bèk kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah teumpat meusom. Di Arab hana teumpat meusom. Hana itu ho jak, bak ineuk pulot lam bak meuria, na bak meuria, pulot lam bak pisang, na bak pisang. Ikeue kawan ramé peurekosa, naudzubillah, begitu kejam jahiliyah. Tapi nyan ka mulai terulang bak nyoe, ci neueu nyoe dalam peugah. Pernah kejadian di Jakarta lam moto peurekosa ureueng. Keunan deungoe bak TV. Lam moto peurekosa ureueng. Ya, ya. Lam kontrol. Di Aceh juga pernah kejadian lam moto peurekosa ureueng. Walau dalam bahasa suka sama suka, tapi yang namanya tidak diikat dengan ikatan nikah, namanya perkosa. Kok le kejadian di Aceh, yaitu meueng moto teudong, mesin hana udeb, moto meugok-gok, kiban cara. Gempa hana. Moto meugok-gok, ureueng di dalam. Biasa meunyoe geumpa teuta geugrôp u yup. Nyoe hana teunang ureuëng dalam. Watée lôn peugah meunoe sang-sang kon dajeue that haba teungku, tapi kon itu fakta. Lôn peugah saboh ceurita beuh, meunyoe kon neutanyong-tanyong bak ureuëng, dalam koran hana ipasoe, tapi nyang keu nyan maka hana patéh lé droeneuh. Sekitar mungkin nyoe ka trép bacut ceurita, sekitar 1 tahun yang silam, sithon nyang ka u likot lôn teungoh rasa. Pernah kejadian daerah Aceh Timu, nyoe ka lôn peugah. Nah, sampai hana patéh. Di Aceh Timu, Teungku, pernah bak saboh malam di daerah Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timu, bak mupok, kena kejadian mupok inong wali kota Langsa meuninggai, nan deungoe? Ya kan? Inong wali kota toke su'um idéh ikheun. Usman Abdullah nan gobnyan digelar dengan toke su'um, mupok geuwoe di Banda, mupok moto, moto Innova, mupok ngon moto deueng, meuninggai ban saboh moto. Daerah imeukat-meukat ié u inan, lewat keudè Sungai Raya. Pernah kejadian saboh moto, Teungku, iplueng moto pribadi mupok ngon saboh moto ba barang, putôh moto nyan. Putôh nyang aneh rot ateueh putôh. Moto pribadi nyoe putôh rot ateueh, bubong teuba po keudéh, ureuëng di dalam teusut u luwa, lhée droe, dua droe ureuëng teulanjang bulat meusineuk hana beuneung bak tuboh. Nah, mungkin na pernah deungoe ceurita nyan. Nyang teusut u luwa teuba po keudéh sidroe aneuëk inong, aneuëk gadis sidroe teuk ureuëng agam nyang ka na peurumoh teusut u luwa keudéh hana iliweue hana bajée, aneuëk dara nyan sidroe teuk nyang na bajée. Hasil olah TKP. Ah, tantang bék ilong bangai kutrok keunan. Pereksa punya pereksa, rupanya meunoe kejadian. Nyoe bék lôn peugah pat gampông teuk jeuet keu aéb sang-sang lôn jak peuhina gampông gob. Ah, dan meusti neutanyong pribadi, han lôn peugah cit lôn takot meuhaba-haba tengok. Ah, nyoe hék bak lôn tajaga haba nyoe. Tapi nyoe lôn peugah keu contoh uroe nyoe bahwa terjadi. Rupanya pereksa punya pereksa, si dara nyoe imeuzina dua ngon ureuëng agam nyoe, ureuëng agam nyoe ka na peurumoh geuh, peurumoh gobnyan teungoh mumé. Meuzina lam moto dua geuh. Lam moto. Sedangkan lam moto nyan na supir sidroe. Supir. Jadi supir nyoe rupanya teungku lalée bak kalon bak kaca pion ata filem pre kan. Bak lalée kalon kaca pion hana geu moto laén ikeue meugambo tu moto gob. Meuninggai balée. Cukup aneh sinong nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng Aceh man han lôn peugah pat gampông. Neu-eu kan beuhe that sinong nyoe dua droe ureuëng agam, sidroe tukang nonton jimeuzina ngon sidroe ureuëng agam. Itu sudah ada di Aceh. Nauzubillah min. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Nyan, maka nyoe lôn peugah jahiliyah bunoe. Artinya jahiliyah peue nyang ipeubuet jahiliyah terulang, terulang, geureli kembali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyan keuh lam kawan ureuëng nyang lagée nyan geupeulahé lé Allah, nyan nyang peureulée peugah. Abdullah. Abdullah lam kawan nyan geupeulahé, Aminah ibunda Nabi kita Muhammad juga di tengah-tengah mereka terlahir. Abdullah ayah Nabi teungku cukup lagak ureuëng, hana ureuëng lagak seutampan Abdullah. Cukup lagak ureuëng. Dum ureuëng inong galak keu Abdullah, ureuëng inong Arab cukup lagak-lagak ka lheueh lôn peugah, pungo keu Abdullah, tapi satu orang pun tidak pernah dijamah oleh Abdullah. Meusidroe ureuëng hantom pernah teumeung cukéh Abdullah. Nyan dub geujaga droe geuh Abdullah. Dan mak Nabi Siti Aminah hantom pernah iteumeung cukéh lé aneuëk agam meusigoe teungku pulang ini bak piasan malam. Hana iteumeung mak. Cukup geujaga droe geuh. Karena sama-sama jaga droe Abdullah, geujaga droe Aminah, geujaga droe. Abdullah tidak pernah mabuk. Jahiliyah teungku minuman kon ijép, kon tingkat ijép. Imanoe ngon minuman. Imanoe, pakon imanoe? Karena di Arab nyan dua boh musim teungku. Nya, lôn ban lôn barokan bak dakwah lôn peugah, tapi ban dua boh musim nyan kali lôn tuan rasa. Yang pertama musim su'um di Arab. 2014 lôn tuan jak haji teungku, iteubiet darah lam idong lôn. Nyan dub su'um, su'um that-that. Meukrib-krib su'um. Teuh lôn hi idong, lôn eu darah iteubiet. Oh, mat lagée lôn peugah bak dakwah jameun. Tapi barosa lôn tuan jak, ujak umrah, leupie teuma nyan, keujeuet dua boh, musim su'um, su'um that leupie luar biasa. Nyoe di Madinah teungku cukup leupie, meukrib-krib leupie. Uroe meukrib-krib su'um, leupie nyoe meukrib-krib lé. Maka watée musém leupie jahiliyah, Teungku, icok ié minuman, ié manoe, ngak su'um tuboh. Ijieb ié manoe. Jadi, rupanya minuman nyan untuk peusu'um tuboh. Nyang keujeuet cit neueu awak bulek, neuwoe rumoh neunonton TV, enteuk neueu filem-filem Amerika saboh, Teungku. Nyan filem Amerika, asai na filem pasti ijieb ié awak nyan. Watée ijieb ié manoe, nyan ié mabök nyan, ié minuman nyan, iboh lam glah, Teungku, glah hana rayeuk, lagée glah uroe raya nyoe keunan. Glah model teudong geu meunoe nyang meunan sab bulat nyang babah ju ubeuet, nyang pruet raya bacut meunan, ha, kan? Nyang glah nyang uroe raya. Ha, biasa rumoh ureuëng kaya tajak nyang glah nyan ibi. Ha, nyang ié dua nyoe. Aci neueu teuk awak nyan jieb ié sab, sret iléng geulang glah, nyan hana meuseupeurempat beda, BO ié. Watée neuk jieb ipupok glah, ting, sret ijieb. Dua neuk sagai seumpom jak ju. Kan hana lé ijieb kan? Untuk peusu'um tuboh. Nyang awak nyan beda ngon ureuëng Aceh jieb. Di tanyoe ureuëng Aceh meunyoe geuteumeung minuman saboh jregen teuka jieb. Jangankan ureuëng, taplek lam tangki Honda, Honda buhôi. Itanyoe grok, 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 grok. Nyan ka puas that. Seunang that até. Awak nyan hana BO sagai, untuk peuhangat. Maka icok ié manoe nyan, wung. Nyang keujeuet cit neueu awak Amerika. Meusi teukeudi muprang, tum, keunong itimbak. Bam, teutiek icok minuman lam kaca sep. Iplé ateueh teumuka keunan. Ya, na teumpat jih ureuëng keunong beudé, teuh dudoe sijuek aju, Teungku. Meunyoe treb nyang darah iteubiet laju, tanyoe sijuek, sijuek leupie aju. Maka iplé ateueh minuman ju, iplé aju ateueh. Ya, ngak su'um tuboh. Maka hadirin yang berbahagia, awak nyan jijieb ié manoe ngon minuman. Abdullah ayah Nabi, bék an geuneuk manoe meugeujép that, bék an geujép meugeucukée. Ya, cukup akhir. Tinggai lam kawan ureuëng sulet, jahiliyah cukup brat sulet, tapi Abdullah tidak pernah sulit. Hana toh sulet Abdullah. Mabök lam kawan ureuëng mabök, han mabök. Ya, nggih. Maka kan na ureuëng peugah meunoe. Keunan geukheun lé ureuëng lawét nyoe, Teungku, umat, Teungku, peungaroh lingkungan brat that-that, Teungku. Nyan ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Sebab lingkungan han ék peungaroh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe peungaroh lingkungan. Meunyoe lingkungan ék peungaroh tanyoe, cukup mangat udeb tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk teukeunal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithée ka trok u Malaysia ban saboh nyan ithée Samalanga. Meunyoe ék peungaroh lé lingkungan tanyoe, Teungku, tabloe tanoh Samalanga bék u dayah, i sampéng-sampéng dayah taduek ju inan, mandum malém teuh. Ngon awak beuet-beuet awak nyan mantong malém tanyoe. Sang meunyoe dum nan ureuëng beuet i Samalanga lôn tuan rasa kon ureuëng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupeue leumo Samalanga, itanyong lé gob, "Nyan pane leumo?" "Leumo Samalanga." Jih meu, geutu'oh lé ureuëng, "Peue leumo Samalanga, peue meu, meuyatan ni meulasah jeuet." Ya kan? Meusti peungaroh ngon lingkungan kan mudah that. Taduek saja ureuëng malém, malém tanyoe, taduek ngon ureuëng gét, ka gét tanyoe. Tapi nyang beutôi ureuëng peungaroh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cun contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang, Teungku, hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang han ék peungaroh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkôt surée pat lahé? Peue buet bak rumoh sakét Zainal Abidin droeneuh? Eungkôt surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen, Teungku. Lheueh masen, leukiet masen. Kon tingkat masen sira, Teungku. Meunyoe meukeumeuet bak beusi tarah pingan, hana tacuco pingan, nyan tapajoh bu, bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nyo. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan dub masen, leukiet masen ié laôt. Tapi eungkôt surée tiep uroe meulayi manyak ijép ié laôt sampoe tuha ijép ié laôt. Watée lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe u rumoh payah boh sira ka klik. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasen teuh eungkôt surée ban tapajoh masen that-that, tatanyong bak eungkôt surée, "Pakon masen that lé?" Itu oi eungkôt surée, "Peungaroh lingkungan, Bang." Eungkôt reugak tinggai lam laôt hana masen. Dumpeue eungkôt tinggai lam laôt hana masen. Bieng tinggai lam laôt hana masen. Udeueng tinggai lam ié masen hana masen. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Nyang beutôi tanyoe lah nyang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi, Teungku, hana istilah pengaruh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that pengaruh lingkungan." Eh, leumo nyoe. Nyoe bak lôn neupeugah payah na teumike lé nyan. Nyoe ureuëng laén sang ipatéh laju kèe, na kuteumé jak pike, na kuteumé jak patéh nyan mantong le lakai droe kulom. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan gèt that-that teungku geujaga droe. Maka rupanya Allah geukirém lah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah nyan. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirém ureuëng gèt lé Allah. Rupanya meunan udép tanyoe teungku. Jadi tanyoe meunyoe peureulèe u inong tanyoe beugèt, beu ureuëng beuet, tanyoe beutabeuet. Nya, meunan. Untuk tapancéng nyan ngon meunan. Maka Allah geupeujodoh tanyoe kon saban lagèe udép tanyoe. Tanyoe peue ata profesi tanyoe. Ci neueu umumnya Allah geupeukawen. Nyan geupeukawen peugawée lé Allah umumnya ngon peugawée geupeukawen. Walaupun na saboh-saboh kon, ya kan? Ci neueu peugawée ngon peugawée meukawen. Ya, menurutnya, menurut pancingan meunan na tanyoe. Meunyoe lakoe guru, peurumoh bak kantô camat. Atau lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Dokto ngon dokto meukawen. Dokto gigi ngon dokto kandungan meukawen. Nya. Kadang-kadang peurumoh geuh bagian suet igoe gob, di lakoe bagian bongkar meusén gob. Adak meudeh meunoe, di peurumoh geuh jih jurusan sabe-sabe inong, di lakoe bagian suet igoe gob. Tapi kan meudeh balek-balek. Pokok jih nyang seprofesi dokto ngon dokto meureumpok, peugawée ngon peugawée, artis ngon artis meukawen. Nyan artis nyang na di Jakarta sabe-sabe artis. Nyan tanyoe hai tueng lé artis nyan. Ha, meusti awak meunasah sagoe jak jak keudeh, hai tem. Hai tem, meunan pun neutre, kan bah teteh, kuana pun teteh, lôn ka lheueh kujak payah kuwoe lom. Ya, walaupun lagèe nyoe, hi, ku ka lheueh kujak dakwah u Jawa ngu, u Jawa. Kali nyoe lôn na undangan u Norwegia, nunggu, tapi hana lôn jak, hai, han sép watèe. Barosa lôn tuan woe di Arab, karena transit Singapura, ilakèe awaknyan jadwal Singapura, han teumeung lé, payah han sép jadwal. Teungku Imum ka lheueh geujak rumoh lôn, lôn peuleumah kalender, han lé, han sép watèe. Sampai watèe telepon lé ureueng, hana meusimalam nunggu, na tanggai 32 nyang na lom. Ha, kan? Ma meunyoe empat i Aceh han sép jadwal, peubuet tajak lingkeue keudeh u luwa, ma. Nyang meunan prinsip lôn. Di Jawa nyan ka lheueh pernah lôn jak. Uroe jih di Bekasi na lôn dakwah, di Klender na lôn dakwah. Alèh nyan di Depok na lôn dakwah. Alèh nyan di keudeh u Bogor, u Cikupa Bogor. Alèh nyan Tangerang, Leuwiliang Bogor. Di Tanjung Priok na lôn tuan dakwah. Nyoe kali nyoe barosa jak nyang Teungku Asnawi nyang pat nyang di Jangka keunan, nyang ngon lôn tuan nyoe uroe jih jadwal lôn tuan jok-jok, barosa geuh nyan u Jawa jak. Lôn itelepon hai kujak lé. Sabab di Jawa meunoe ku hék tadakwah. Watèe tajak bak jalan, meunyoe sempat macet bak jalan, nyan teudong tanyoe trok 2 jeuem nyan teudong moto hana meugerak. Nyan meunan watèe macet. Jadi meunyoe sakét iek teuh ka keupayah pakai pampers. Meunyoe di Aceh sakét iek jeuet tapiôh meulasah, na galon, atau na rumoh ureueng lagèe nyan, taplueng ju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma iek sakét that numpang siat na mon," geutunyok lé ureueng. Tapi meunyoe Jawa nungku geudong mewah, mungken taplueng lam geudong gob numpang keuncing seumeuntara. Hana teumpat piôh. Nyang keunan risiko di Jawa, alèh nyan BO ujeuen banjir, cukup bagah banjir di Jawa. Kali lôn, hana tuho treun ié, nyang keujeuet di Jakarta sabe banjir. Maka awaknyan telepon lé lôn, "Teungku neujak keunoe sigoe, teuh hai kujak ubah." Ya, meunan. Meuhinoe i Aceh karah hai lôn jak lé lôn peugah. Ya. Malah uroe nyoe na teungku-teungku nyang teungku teumasok Teungku Mulyadi, ya. Teungku Mulyadi ka mulai geupeugah dayah ka geuseumeubeuet di gampông. Malah jadwal ka geukurangi gobnyan lé geuseumeubeuet. Lôn tuan piléh peue program ukeue. Gobnyan ka geupeugah balée, lôn tuan lheueh payah mita inong balée, um. Hai musoh jih seumeubeuet cit, pih salah. Bukan deungoe lé. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, Allah geupeurumpok jodoh artis ngon artis. Meunyoe lakoe jak u blang, peurumoh tukang seumula bak gob. Ureueng meukat, sabe-sabe meukat geupeukawen lé Tuhan. Ureueng meukat nyang saban meukat. Meunyoe ureueng meukat meuh paleng ubeuet ngon ureueng meukat honda nyang sadup-sadup itamong péng. Ureueng meukat ija geumeukawen ngon ureueng meukat ija atau ureueng meukat honda nyang meunan geupeukawen. Sabab hantom taeu meunoe ureueng meukat meuh geupeukawen lé Allah ngon awak meukat ureueng phon. Han nyambong. Meusti lakoe tukang ba ureueng phon nyan meukawen ngon ureueng inong tukang po ôn bayam. Nyan cocok. Meusti ureueng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci neutanyong bak ureueng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis? Hana. Meunan geupeugah. Ureueng sikula, nyoe kon tahina, kon tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe teuk neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureueng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureuëng sikula, sabé-sabé sikula, karena hina lam rumoh sikula meuthon-thon, ngon sapat duek, sapat berbagi, watée KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureuëng beuet karena hina lam dayah, geuseumeubeuet jih sabé-sabé geu, meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan, Tuhan. Meunyoe tanyoe saleh, akhirnya Allah geuintat ureuëng salihah rumoh tanyoe. Maka na sidroe aneuk inong teungku ituléh bak Facebook lam HP. Inoe hana ka kujak lôn keu ka teubayang nem laén. Ka lôn peuleumah contoh, paé tadong pih bak-bak thot. Man peudiom bék tapinah meunoe ngat tam sadeum-sadeue kadang mumang-mumang teuh. Sidroe aneuk inong bak Facebook ituléh inan bak DP. Peue ikheun DP peue? Oh, bak layar depan atau depan layar? Oh. Ituléh nan, oh, lé ituléh nama, ituléh alamat, ituléh nan. Bak profil ituléh, sab ituléh. Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Status mendambakan seorang suami yang saleha, yang saleh, yang bisa menjadi imam, bisa membimbing ke dunia dan akhirat. Aci neuteumike siat. Jih peureulée keu lakoe nyang menjadi imam, bisa membimbingnya, bisa membimbingnya, bisa menuntunnya sampai ke akhirat. Ituléh bak Facebook. Lakoe saleh, ék geukeubah bak Facebook itu kan. Kan hinan teumpat jih. Lakoe saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Wanita salihah, ureuëng inong nyang salihah kan bak Facebook geukeubah lé Allah. Wanita salihah geukeubah lé Allah bak puboh bak dapu droeneuh. Nyoe hai deungoe lé, keudeh bèk lôn jaweueb kon-kon. Igob bak dayah, droeneuh bak dapu. Lakoe saleh meunoe jih. Dikala mugreb ada di meunasah, itu saleh. Dikala isya dia pun ada di meunasah atau subuh gobnyan na i meunasah. Dikala salat, watée-watée salat dia berada di rumah Allah, itu saleh. Bukan di Facebook. Teungoh mugreb, teungoh balah Facebook, peue saleh? Ma geuh. Lakoe saleh mugreb dia di meunasah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Leupie até. Di peurumoh rumoh tinggai, lakoe lôn azan, masya Allah. Hana salah lôn, lôn piléh, ya Allah. Meunyoe nyan neubi jodoh lôn, itu harapan lôn, ya Allah. Na yah tuan lam kawan geujeungeuk meulintée kée lagoe. Tinggai geududoe keupeue jameun meuhai that kucok jeulamé. Tak meukuteupeu lagée nyan lagak ibang, uma, nyoe na reuncana meunyoe na raseuki keuneuk pulang jeulamé sideungoe. Hayya 'alal falah. Geudeungoe lé ureuëng peue radio meulasah ipeudeb. Nyan. Aneuk-aneuk muda tampil azan, mak meuneuk eu sulong, kata tiap malam bak idong sulong. Nyan ka hana pre malam dum nan tu, meunyoe ku pre meupadum malam. Oh, lagak lo. Hai pajan cit aneuk embong droe teuka geuh. Ika mau deungku nyang keu keuseumpatan. Hai meunyoe bak agama bah beumbong ni tadi. Cit gak. Sebab meunoe peugah Nabi, "At-takaburu 'alal mutakabbirin sadaqatun." Teukabo di ateueh teukabo seudeukah. Mai kamoe han ék meuseudeukah laén, meuseudeukah nyan dah. Beulagée nyan. Nyoe kan. Teuh aneuk muda, pulan teutroe meulasah tak geutawa that. Hayya 'alal falah. Na nyang kheun ka geuwoe lom Bang Irwandi, Pak. Ipike su pesawat Irwandi. Allahu Akbar, Allah. Nyan bèk an ureueng i rumoh geuneuk jak u meulasah, nyang ka trok meulasah geuh awak. Na nyang ka geudong bak pintoe pageue geudeungoe geupike kujak peue bèk, kujak peue bèk, geurisa geuh awak. Itanyong lé ureueng hana neujak u meulasah, hana peue that takarat. Ipak i meulasah teungoh geutarek nyawöng peue that jampu masalah. Nyan. Lakoe saleh, lakoe saleh hana geujak u meuseujid, han meuteumeung jak ka mugreb, ka teulat geuwoe. Tapi di rumoh aktif menjadi imam, nyoe keuh nyang taharap. Rumoh kadang-kadang hana rayeuk teungku, tapi rumoh ubeuet na seumayang lam rumoh cukup mantap. Igob ubé raya rumoh, tapi hana seumayang lam rumoh. Teuh mugreb, TV su, su LCD, su DVD, su hana kateupeue-teupeue, su musik. Itu rumoh nyang ubé nyoe sagai. Rumoh bantuan pat nyang ka raya that. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek lemari ngon teumpat éh, pintoe hanjeuet buka. Payah teubiet rot jeundela sigoe-goe. Hanjeuet buka pintoe, takatulak keunoe, keunong lemari, tageusé lemari keudeh, keunong bak éh. Buka jeuet, meunoe, meusirong teubiet. Ya kan? Tapi na seumayang nyang cukup mantap. Igob watée mugreb ileueng ambal lam rumoh. Igob ikeue bak ruangan tamu ileueng ambal. Yum ambal gob 1.700.000. Siôn. 1.700.000. Itu nyang hana meucéh ambal, tabloe plastik itam, 1.700 simeter. 6 meter tabloe, leubeh 2 meter. Karena kama 4 meter, leubeh 2 meter, jeuet pageue palang mon ngon WC. Watée mugreb, lakoe ka siap, keunong ija krong, keunong bajée teuluk beulanga, ija krong teuluk kanat. Hana ija ridak, mita ija anduk siôn, lhat bak takue. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Peurumoh teungoh geutui seumayang, "Nyan pat ko?" "Bak mon." "Peue tapeugah?" "Teungoh kutui seumayang." "Bagah, bagah, beuh tajamaah." "Gét." "Ngak le pahala bacut." "Gét, gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh sab geutamong laju, geusok silop lom peurumoh, sab geusok silop hinan, pluek geutamong geudong likot lakoe, geupakèk teuleukom. Lakoe ka geudong ikeue, sab. Peurumoh teungoh geupakèk teuleukom. Lakoe nyang muphom, lakoe nyang saleh, lakoe nyang bisa membimbing, sab dia akan berputar, sab geukalon ateueh muka peurumoh. Keupeue geu-eu ateueh muka peurumoh? Kadang na ôk iteubiet rak binéh, bateue seumayang. Kadang cara tôm aurat geuikat keunoe bak takue keung-keung ban saboh luwa, bateue seumayang. Itulah tujuan suami nyang saleh. Na nyang watée geu-eu lé lakoe wan geu-eu ateueh muka, di peurumoh geutôb muka-muka. "Alah keupeue geu keunoe malée gok-gok?" Lakoe jeuet keu imum, walau hana jeuet keu imum gampông, tapi bisa menjadi imam di rumah tangga. Nyoe paleng kureueng. Nyoe minimal that dub nan. Meunyoe ka jeuet keu imum gampông, cit ka maksimal that, kan? Bisa menjadi imam di rumah. Peurumoh teurawi adang, peulom aneuk teuramé adang, mandum na seumayang. Watée mugreb idong aneuk miet tasuson, aneuk miet lainong siblah rak mai, nyang agam mubaréh saboh Chevrolet. Keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahu Akbar. Peurumoh rawi, Allahu Akbar. Aneuk miet cukôp ramé, na nyang ubeuet, na nyang rayeuk, na nyang ka bak dayah, na nyang gohlom ijak bak dayah, na nyang SMP lhèe boh, SMA na meudua, na nyang ka kuliah lhèe droe. Iteukeubie macam model. Na saboh nyang bak dayah tajam that teukeubie. Allahu Akbar. Padahal dalam rukon seumayang lhèe geubagi lhèe, blah geubagi lhèe. Nyoe tapeugah nyoe ka panyang. Nyang peurtama rukon qauli, fi'li, qalbi. Qalbi lam até, niet. Niet nyan payah tapeujatoh di antara Allah dan Akbar bak teukeubie. Allah Akbar, beujatoh niet. Meusti seumayang Maghrib, sahaja lôn seumayang peureulèe Maghrib. Dub na ka jeuet. Allahu Akbar. Teuma hana takheun lhèe rakaat, sabab Maghrib hana dua rakaat. Dan hana peuet rakaat, maka hana payah keu rakaat. Sahaja lôn seumayang peureulèe Isya, inan beuna kasat, ta'rat dan ta'yin. Kasat tasaja, ta'rat taceukat, peureulèe ta'yin tateuntukan watèe. Artinya tapeugah sagai, sahaja, nyang sahaja ka ceukat ta'yin, kasat, kasat, sahaja. Ta'rat taceukat peureulèe, meunyoe peureulèe peugah peureulèe. Peureulèe sahaja lôn seumayang peureulèe, meunyoe peureulèe peugah peureulèe, meunyoe sunat peugah sunat. Ta'yin tateuntukan watèe, meunyoe Maghrib peugah Maghrib, nyang hanjeuet meunoe jih, sahaja lôn seumayang, nyang hanjeuet. Sebab nyan ragu, meusti geutanyong malaikat, "Peue seumayang?" "Hai Maghrib, peue seumayang, peue seumayang?" "Oh, kadang ka na seumayang sunat." Nyang keu maka payah, kheun sahaja lôn seumayang peureulèe Maghrib. Meunyoe Maghrib, peugah Maghrib. Rakaat adak hana peugah jih. Sahaja lôn seumayang peureulèe Maghrib, lôn ikot imum, nyoe ikot imum. Allahu Akbar. Antara Allahu Akbar beuhabéh niet. Tapi na ureueng watèe geuteukeubie, Allahu Akbar. Pajan geuniet, cit teuku seumiké that. Nyan hai teupiké. Nyan na ureueng teukeubie lagèe nyan. Tajam that-that. Dan na ureueng modal teukeubie, trép that-that. Jadeh han jadeh. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka Akbar, hana jadeh. Allah. Nyan pih trép. Na saboh macam ureueng teukeubie watèe geudong geuhayôn jaroe. Usalli. Usalli. Lagèe ureueng keuneuk grob lam kolam reunang. Usalli. Allahu Akbar. Na saboh macam ureueng teukeubie aneh lom. Aki wie u likot, aki uneuen ukeue geudong. Nya, geubeuet jaroe. Allahu Akbar, binéh keunoe. Lagèe ureueng top daboh. Nak nyoe, nyoe hana mayang lôn peugah. Lôn rata meulasah, lôn seumayang rata meuseujid. Na ureueng geuseumayang geuteukeubie lagèe ureueng tulak moto seudaku. Meunoe hai, geubeuet jaroe, dada, geutulak ukeue. Allahu Akbar, dari u likot. Na nyang saboh model gawat lom, geubeuet jaroe cukôp manyang. Watèe lagèe ureueng keuneuk itimbak lé teuntra. Geubeuet watèe, Allahu Akbar, u miyueb that-that geupeuduek. Watèe geubeuet cukôp manyang, ban geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe lakoe muphom, Allahu Akbar, peurumoh sampoe, Allahu Akbar. Aneuk miet likot, Allahu Akbar. Saboh, Allahu Akbar. Saboh na nyang jadeh, han jadeh. Allah, Allah, Allah. Imubuet lam ubeut, Allahu Akbar. Setelah selesai salat, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Siblah rawi. Rupanya dudoe geubaca doa lé lakoe, geukheun amin lé peurumoh, iseuôt amin lé aneuk, seupôt doa han laén keuneuk tueng lé Allah. Sambil berselawat, "Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa ali." Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.